Доброе Доброе утро, да. Доброе утро. Ну что, утро. готовы учиться? Да, я готова. Очень хорошо. Ну как у вас дела? Все в порядке, спасибо. Все в порядке, да? А, А, да. да, А как хорошо. у вас? Оно вот так. Так себе. Тоже. У нас только дождь идет. Идет дождь. Уже вчера тоже дождь шел. Сегодня опять идет сейчас. Так что. Да, здесь тоже дождь. Да, дожди, да? Везде. Да, весь Везде. день. Да. Да. Да, весь день и везде. Везде. Да. Я говорю, что везде, да? Везде, Везде. да, везде, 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 да. да, везде и постоянно. Так, хорошо. Сейчас такая погода. Хотя уже конец октября, уже конец, уже, да? Так. Уже конец октября. Конец октября. Вот, уже конец октября, и ноябрь начинается уже. Во Вьетнаме считается ноябрь уже зима, да? Во Да, Вьетнаме. сезон, А, сезон, да, да. все. А, да. Во Вьетнаме ноябрь считается уже зима. Ở Việt Nam thì tháng 11 được coi là tháng mùa đông rồi, đấy. Đấy. Да. Но в России зима начинается в декабре. Да. Да. Учитель, но Да. минуточку, у меня Да. есть звонка. Хорошо. Ну, значит, мы уже сейчас мы говорили о чем говорили? Мы говорили о том, что во Вьетнаме ноябрь считается уже зима, считается уже холодно, да? Но в России зима начинается только в декабре, да? Три месяца зимы в России это декабрь, Января. январь и февраль, да? Да, Февраль. Март уже считается весна. Март. Да? В марте уже весна. Да? Март уже считается весна. А во Вьетнаме раньше, во Вьетнаме февраль уже считается весна начинается. Да? А Вьетнам и Тангхай это койла мусон, потому Да. что это совпадает с Новым годом по восточному календарю. Да? Bởi vì nó chung với lại cái Tết của âm lịch đấy. Да. Так вот. Хорошо. Ну что, вы задавали вопрос. Задавали вопрос. Так, что надо говорить и что не надо говорить, да, при общении. Những cái gì nên nên nói nên làm khi mà chúng ta giao tiếp đấy. Вот. Да. Người Nga thì à вы побывали в России? Em đi sang Nga bao giờ chưa? Нет, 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 не еще đấy. был. À, Да. я не была. Я не была. Да. Да. Я не была. Em nói là я не была. Я не была в России. Да. Хотели бы? Хотели бы? Người ta hỏi em, хотели бы là em có muốn đi sang Nga không? Да, Да? Хотели очень. бы, да? Đấy, Да. хотели бы người ta hỏi ngắn gọn như thế đấy. Хотели бы, ý nói là gì ẩn đấy. Хотели бы побывать в России. Đi. Хотели бы побывать в России đấy. Có muốn đi sang Nga chơi một thời gian đấy. Đi sang Nga để sống ở Nga có thể là ngấm cái cuộc sống ở Nga thì cái thời gian được khoảng từ 6 tháng đến 1 năm. Cho nên là các bạn mà học chuyên ngữ thông thường các bạn là được đi sang theo cái diện Pushkin là 1 năm mà đấy Đúng rồi, đấy đúng. thế cái khóa của em không được đi à Có chứ, có đấy à ạ. à Được, khóa em được 5 bạn đi. ô có 5 bạn thế Vâng. đấy tác mà là đấy à nó sẽ Đà. đấy раньше я смотрел раньше minimum половина trước đây cũng phải đến độ khoảng phải là 1/2, 2/3 cả khóa được đi đấy.
Rồi, em không hiểu đến đợt của bọn em nó ít. À đấy, nó интересно, Vâng. да, сред отрезали. Так, все ясно. Так, значит, если ехать в Россию, то надо хотя бы на год, да? Вот так. И тогда Вот. можно увидеть, как в течение года меняется погода. Có thể thấy là trong một năm nó thay đổi thời tiết như thế nào đấy. Вот. И узнать все праздники в году в России, да? Có thể biết tất cả Vâng. những cái ngày lễ ở trong năm ở nước Nga nó như thế nào. Вот так вот. Скоро в России будет праздник ноябрь. Ноябрь, Ноябрь, да. да. Ноябрь. Но это военный такой праздник. Cái ngày lễ nó có tính về về quân sự đấy. Так, в Да, основном, учитель да, Ленида. это день Октябрьской революции. Đó là Да, cái революция. ngày ngày lễ cách mạng tháng 10. Да. Да, но в основном это отмечается парадом. Thông thường thì người ta kỷ niệm bằng bằng cái Duyệt cuộc binh. duyệt binh, Да. парадом, đấy. Но парад имеет совсем другое значение. Nhưng mà cái cuộc duyệt binh đó nó sẽ có một cái ý nghĩa hoàn toàn khác. Парад имеет совсем другое, да? Другое значение, да? Значение, да? Да. Как имеет другое значение? Парад имеет совсем другое значение, да? Cái cuộc duyệt binh thông thường bây giờ lại có một ý nghĩa hoàn toàn khác. Nó không phải là để kỷ niệm, đấy. Hồi trường quân Kỷ sự niệm là đúng một không ạ? một phần, đấy. Это показать. Да. Показать. Показать. Военную мощь, đấy. Cái sức mạnh quân sự. Показать военную мощь страны, đấy. Да. Показать военную мощь страны и показать. Показать всем врагам, да? Да. Врагам, да. Да. Показать всем врагам готовность, готовность. Готовность, да? Ну, готовность войск, готовность к защите родины, да? Ну вот так вот. Đó, tức là cho tất cả kẻ thù hiểu rằng là cái mức độ chuẩn bị của quân đội đối với việc bảo vệ tổ quốc. Ну вот, это правильно, да? Да. Правильно. На параде обычно показывают самые новейшие оружие. Trên những cái cuộc diễu binh này thông thường người ta sẽ phô trương đấy. Những Vũ cái khí vũ khí mới nhất đấy. Đấy. Новые Параде, да, на параде. Обычно. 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 Показывают. Показывают. Да. Новейшие. Новейшие Новейшие, да, оружие. оружие, да, оружие, оружие, Оружие. да, Оружие. новейшее оружие, ну так вот, да, так что, Новейшие. да, Новейшие. новейшее оружие, ну да, я считаю, что это тоже необходимые меры для предупреждение войны. Đó. Tức là gì? Đó là một trong những cái biện pháp cần thiết để ngăn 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 chặn cái sự xuất hiện của chiến tranh đấy. Но если показывают, что у них есть хорошее оружие, да, что они готовы к войне, они как они готовы к защите Родины, тогда, конечно, это враги подумают перед тем, как напасть, да? Да. Правильно, правильно. Правильно. Да. Так что это надо. Хорошо. Như vậy là quay trở lại cái câu hỏi của em là những cái gì nên và những cái gì không nên trong khi giao tiếp đấy. Cái đó thì nó đúng thực chất ra là nó có một số cái điều mà kiêng kiêng kỵ đấy, những cái điều kiêng kỵ Đó. trong cái giao tiếp đối với người Nga.
Cái điều thứ nhất là chúng ta khi mà chúng ta bắt tay thì ví dụ bắt tay không bao giờ bắt tay qua ngưỡng cửa, tức là người đứng trong người đứng ngoài đấy. Đó, điều thứ nhất. Điều thứ hai nữa là bắt tay là phải tháo găng tay chứ không bắt tay đeo găng tay đấy. Đấy, cho nên là cái đợt mà ông Putin ông sang Việt Nam ấy, ông bắt tay cái cô cảnh vệ ấy. Cái cô cảnh vệ, cô gái hay là chàng trai mình không biết, mà chàng trai vẫn để đeo tay trắng đấy. Đó, có thể là họ coi rằng là cái việc đó là việc được chấp nhận, thế nhưng mà về nguyên tắc thì người Nga đã bắt tay là người ta phải tháo găng tay, như ông ấy là ông phải tháo găng tay thì ông bắt tay đấy. Đó, thế nhưng mà cái người giao tiếp thì lại không biết, cho nên người ta vẫn vẫn đeo găng tay, người ta bắt tay. Đó là cái điều thứ nhất, là cái điều tuyệt đối không được thực hiện, là không được làm như thế đấy. Đó. Cái điều thứ hai là trong ví dụ trong giao tiếp thì ví dụ như là uống rượu chẳng hạn, rót rượu thì người ta rót rượu úp tay chứ không rót rượu ngửa tay đấy. Ví dụ như là bây giờ chúng ta rót rượu thì rót rượu trên người ngồi bên tay trái chúng ta thì là chúng ta rót rượu úp tay rồi, úp cái bàn tay xuống, cầm cầm chai rượu và lật nghiêng nó xuống đấy. Thế nhưng mà cái rót cho người bên tay phải là tiện, thế là coi lật ngửa tay ra luôn đấy, lật ngửa tay ra rót cho người bên tay phải luôn. Điều đó là điều cấm kỵ đấy. Người ta nói như thế là nhiều và rạch lộ Nhiều xa biết xịt như cả đà, vâng tức là sao không tôn trọng người ta đó. Cho nên là cái rót rượu là phải rót rượu úp tay, không được ngửa tay. Điều thứ ba nữa là có một số những cái ví dụ như là đi mua bánh mì về thì không bao giờ được để bánh mì ngửa trên bàn. Thế là bánh mì phải để úp. Đấy, bánh mì mà để ngửa nó lên thì có nghĩa là người ta cái điểm đó báo rằng là trong nhà sẽ có người ốm, người ta nói là như vậy đấy. Người ta nói tôi bút ba liệt là chip bắt đầu đấy. Đó. Ấy, tiếp theo nữa là ví dụ như là tặng cho bạn thì bạn bè thì không bao giờ tặng dao. Đó. Không bao giờ tặng dao. Và nếu như mà thực sự mà bạn thích một con dao nào đó chẳng hạn, mà mình muốn tặng bạn một cái con dao đó chẳng hạn, thì cái người bạn đó phải rút một ít tiền nào đó ra trả lại cho bạn đấy. Ví dụ như là ví dụ đáng ra là đối với đồng tiền Việt Nam bây giờ nó là tiền chục tiền trăm chẳng hạn đấy, thì chỉ cần rút một tờ 1.000 ra thôi để trả lại, tức là gì, ý nói là tôi mua con dao đó chứ không phải là tặng cho tôi con dao đó đấy. Đó. Đó, Rồi cái tiếp này thì giống ở Việt Nam như thế ạ. cũng cũng thế hả? Việt Nam thì mình Việt Nam thì chắc là không có cái đấy. Có, em mới nghe nhà em cũng mới được cho một con dao, nhưng mà Thế thì có chắc một là bạn nào thế thì không chắc là lại. nó cũng bị ảnh hưởng của cái phong tục nước ngoài thôi đấy. Đó. Vâng. Tiếp theo nữa là nếu mà tặng ví thì dứt khoát mình phải để ở trong cái ví đó một chút tiền đấy, để một đồng tiền nào đó, một tờ cũng được đấy, một tờ tiền nhỏ nhất cũng được đấy, không sao cả. Đó, đấy là những cái mà người ta lại gọi là trong cái phong tục. Còn một cái phong tục nữa là người ta không tặng khăn. Ví dụ như là tặng, người ta thấy cái tặng cái khăn của Nga chẳng hạn rất đẹp, thì đi đâu thấy mua về xong người tặng cho bạn. Tặng khăn ấy là người ta nói là trong nhà sẽ có người chết đấy. Đấy. Bởi vì sao, là cái khăn đó là người ta đi nhà thờ người ta quấn trên đầu này, người ta buộc trên đầu này, hoặc là đi tang lễ người ta cũng buộc trên đầu đấy, đại khái là như Kể thế. cả cái khăn đẹp đẹp đấy cũng không Đấy được ở cái chỗ đấy đấy. cái khăn của Nga ấy đấy. Đó, Vâng. người ta không tặng khăn. Mà nếu mà tặng thì lại người ta cũng lại trả tiền đấy, đại khái là như thế. Tiếp theo nữa là người ta không tặng chẵn hoa, hoa số chẵn. Bởi vì sao, là tặng thì phải tặng lẻ, 3 bông, 5 bông, 7 bông, 9 bông hoặc là 1 bông, chứ người ta không bao giờ tặng 2 bông. Bởi vì sao, 2 bông hoa là người ta đem ra mộ đấy. Đó, cho nên là có cái bài thơ nào đấy là bài thơ bằng tiếng Nga ấy là anh đem ra mộ 2 bông hoa đấy, tức là gì, cái cô gái bị chết, cho nên là anh chàng trai đem 2 bông hoa ra mộ để thăm cô gái đó. Người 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 Nga là tặng tặng hoa là phải là tặng lẻ đó, đại khái đấy. Có một số cái đó là những cái điều kiêng kỵ đấy đó, khi mà chúng ta giao tiếp với người Nga. Thế còn người Việt Nam thì coi như là chẵn lẻ chả quan tâm đấy. Đó, người ta bán hoa có khi người ta bán, ví dụ người ta bán là chục bông một đấy. Đó đấy, cho nên là gì, thông thường mình đi mua hoa thì mà chục bông thì bao giờ mình giả lại 1 bông, mình chỉ lấy 9 bông thôi chẳng hạn, ví dụ vậy đó. Đại khái là như thế, có những cái đó là những cái điều kiêng kỵ. Thế còn thì trong cuộc sống thì
Ví dụ như là đang ngồi ăn chẳng hạn mà rơi con dao, đấy rơi con dao ăn xuống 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 nền nhà ấy, thì người ta bảo bây giờ sẽ có một người phụ nữ đến đấy. Thế mà rơi cái dĩa ấy thì người ta sẽ bảo bây giờ sẽ có một người đàn ông đến đấy. Đại khái là như thế. Đấy là những cái gọi là vui vui ở trong cuộc sống hàng ngày nó như thế đấy. Thế còn thì cái có đến hay không thì cái chuyện đó nó không quan trọng, nhưng mà người ta nói thế đó, nói có thể là người ta nói như thế để cho nó cái người mà đánh rơi con dao nó đỡ ngượng chẳng hạn, ví dụ vậy đấy. Đó, ý nói rằng là cái việc rơi con dao đó không phải là người đó làm, mà cái điềm báo này bây giờ là có ai đến, ví dụ vậy đó. Thế còn ví dụ như là trong giao tiếp, nếu có ai đó mà vô tình mà hắt xì hơi chẳng hạn thì người ta sẽ nói bút chia đa bri, bút bút chia đa rồi, bút chia đa rồi đấy, bút chia đa rồi đấy, bút chia đa rồi, tức là chúc ông mạnh khỏe đấy. Đó, khái là như thế. Đấy là có một số cái về trong giao tiếp như thế. Tất nhiên là cũng có thể nó còn một vài điểm khác nữa mình không nhớ hết, nên mình ngồi xem câu hỏi của bạn thì mình nhớ ra thế thôi. No. Bất tạc. Texto. Esto es en chiles này, правда? Đấy. No, Đấy. Thế còn bây giờ problem. bạn hỏi rằng là trong cái giao tiếp bán hàng, ý nói bạn nói thế nào là bán hàng gì? Bán hàng qua mạng hay là bán hàng trực tiếp? Bán hàng ngoài chợ hay là bán hàng ở trong công ty đấy. Đó. Đấy, bạn nói rằng là có những câu gì nói như thế nào để cho người ta mua hàng ngay, thì cái đó đối với mình thực chất nó hơi khó, nó phụ thuộc với tính chất của hàng đấy. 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 Ví dụ như Đấy. là bây giờ là mình cũng không trực tiếp được ấy, mà mình chào hàng mà mình À, đây đây, chỉ đây. trên mạng thôi, hoặc Đây đây là đây. của công ty ấy ạ, Đây đây kiểu đây. như hàng xuất khẩu ấy, Đây thì mình đây. nói là À thế thì nói đúng như thế, thông thường như thế thì chúng ta thường thường nói về cái chất lượng của hàng hóa đúng không? Thế mình có thể nói ví dụ như là unas nay lucy ta vời chẳng hạn, tức là hàng hóa chúng tôi là tốt nhất chẳng hạn đấy. Đấy. Chúng ta có thể nói là unas nay lucy lut xie nay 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 lucy, tức là gì? Tốt nhất. Nay lucy ta vời đấy. Đấy. Y unas nay lucy ta vời y y y sen này. Y sen này. Samuel Niskie. Niskie. Chúng ta chỉ có thể nói như vậy đấy. Hoặc là chúng ta có thể là cố gắng thuyết phục là gì đó. Такого качества. Такого качества. Вы не найдете. Не найдете. Нигде. Нигде. Tức là cái chất lượng như thế này các bạn sẽ không thể tìm thấy đâu được đấy. Đó. Вы не найдете đấy. Ví dụ vậy. Такого качества. Качества. Đấy. Вы не найдете нигде. Đấy. Hoặc là gì, chúng ta có thể nói về cái dịch vụ đấy. Самые хорошие услуги. Самые хорошие. Хорошие услуги. Так, у нас самые хорошие услуги, да? Вот. Мы всегда заботимся. Да? Мы где всегда заботимся о клиентах. Клиентах, да? Вот так вот. Ví dụ vậy. Chúng tôi luôn luôn quan tâm khách hàng chẳng hạn, ví dụ thế. Đó, ví dụ vậy. Đó là những cái câu nói mà thông thường đối với khách hàng. Có tính chất gọi là để quyến rũ khách hàng. Thế còn thì cái việc mà chúng ta thuyết phục khách hàng như thế nào nó phụ thuộc vào cái phản ứng của khách hàng nữa, đúng không? Đấy. Hoặc là gì, chúng ta hay nói là gì? Всегда, всегда к вашим услугам, đấy. Đấy. Всегда к вашим услугам, tức là luôn luôn là sẵn sàng phục vụ các bạn. Đấy là thông thường, đó là câu nói cuối cùng. Tức là câu nói ví dụ như là khách hàng ví dụ chia tay chẳng hạn đấy. Спасибо вам большое и так далее, да? И так далее. Thế chúng ta nói, да, пожалуйста, всегда к вашим услугам. Đấy, ví dụ vậy. Đó. Đó là những cái câu nói thông thường nhất ở trong cái giao tiếp bán hàng. Конечно, вот это то, что мы продаем, от чего еще зависит, да? Что мы продаем, да? Вот так. Còn quan trọng là chúng ta còn phụ thuộc vào cái gì? Chúng ta bán cái gì nữa đấy.
Ну что, какие идеи еще? Какие вопросы еще есть? Еще нет. Сейчас у меня нет идей. А, нет, наверное, у меня больше нет вопросов. Нет вопросов. У меня больше нет вопросов. Так а нема ной вывует и нета националити у матросов. Матросов. Нет вопросов. У матросов нет вопросов. Матрос лази, ла чанг линь туй, да? Так, да? А матрос. Матрос ла нгэ линь туй, да? У матросов нет вопросов, да? Да? А, не, trong quân đội thì thủ trưởng hay hỏi вопросы есть, вопросы есть, вопросы есть, вопросов нет. Ông tự hỏi và ông tự trả lời luôn đấy. Ý nói rằng là gì, là không cần phải hỏi thêm gì nữa. Вопросы есть, вопросов нет. Да, да, да. Ý nói rằng là gì, ông tức là ông không cho ai hỏi cái gì nữa. Ông mặc dù là gì, là còn muốn hỏi nữa đấy, nhưng mà ông ấy nói luôn, ông hỏi вопросы есть, вопросов нет. Всё, пошли. Да. Nên hỏi. Да, да, да. Có nghĩa đấy là những cái câu giao tiếp nó phổ thông đấy. À, так. У матросов нет вопросов. À, thế ví dụ như là ở lớp thì ở lớp học thì giáo hỏi là есть вопросы, tất cả у матросов нет вопросов, có nghĩa là gì, xong rồi, không còn ai hỏi cái gì nữa đấy. Đó. Lúc đó là cách đó nó gọi là nói vui, nhưng mà là gì, là nó gọi là nó hài đấy, nó hài, nó thể hiện rằng là mình là nắm cái vốn tiếng Nga rất tốt đấy. Так вот. Хорошо. Так, если вопросов нет, значит мы будем заниматься. А nếu mà không, chúng ta không còn câu hỏi gì nữa, thì chúng ta sẽ học bài đấy. Хорошо. Да. Да. Вот так. Хорошо. Так, значит, сегодня мы будем говорить о квартире, о доме, да, о проживании где-то. Вот так вот. Хорошо? Да? Интересный такой вопрос. Да. Да? Да. Да, и тема такая, да, посмотрим. Так, расскажите о себе, где вы сейчас живете, в центре города или на окраине? Ну, вы сейчас где живете, в центре или на окраине? В центре города или на окраине? Окраине. Окраина, это ngoại ô. Окраина, это ngoại ô, да? Ngoại ô, tức là không phải là ở trong cái phạm vi thuộc về thành phố, да? Вот я живу в центре города. А в центре, да? В центре города, да? Так. А у вас дом или квартира? У нас дом. А у вас дом. Дом, да? Дом. Частный дом. А у меня частный дом, да? А так. А сколько этажей? Этажей? Сколько этажей ваш дом? Пять. Пять этажей, да? А так. А какая площадь у вас? Какая площадь? Площадь для зенты? Какая площадь одного этажа? 50 метров. 50 метров, да? А так, говорит 50 метров. Да, но один метр вуон, да? Да? Так, 50 квадратных метров, да. Это хорошо. А в вашем доме есть лифт? Нет. Нет, да? А, так, да. Есть только лестница, да? Да, так, подниматься, спускаться, это хорошая зарядка, да? Да. Да. Ты говоришь, чао лен, чао сюон, и думаешь, как это тот, да? Да, да, да. Да, да, да. Ну да, да. Ну вот так вот. Сколько комнат в вашем доме? Сколько комнат? Комнат сколько? Да, 4, 5. Шесть комнат. Шесть комнат. Комнат. Да? Шесть комнат. Это много, да? Шесть комнат это много, правда? Рядом с вашим домом есть парк? Парк. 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 А, да, да. Маленький парк. А, маленький сквер.
маленькие, người ta là gọi là square, đấy. À nếu mà cái công viên nhỏ nhỏ thì nó gọi là square, đấy. Да. Маленький скверик, да? А сквер, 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 да? Сквер, да. Сквер là cái công viên nhỏ nhỏ, đấy. Tức là nó chỉ có gọi là một cái khoảng trống mà người ta trồng hoa gì đó thôi, vài con đường đi, đấy. Так вот. Да, да. А, так. А что у вас напротив? Что у вас напротив? Напротив, tức là đối diện, đấy. А, что против? А, что напротив вашего дома? Что напротив вашего дома есть? А, trước đối diện nhà mình là cái gì? Đấy. А, там есть магазин. Да? Соседский дом. А, тоже там тоже жилой дом, да? Да. Ở đó cũng là một ngôi nhà nhà dân thôi đấy. À, жилой дом chúng ta gọi là жилой дом. Жилой дом. Жилой дом. À, жилой дом tức là nhà nhà ở bình thường thôi. Đấy. À, так. À, хорошо. Куда вы ходит? À, куда вы ходит ваш ваша дверь? À, cái hỏi là gì? Вы ходит? Куда вы ходит ваша дверь? Cửa, cái cửa ra vào của nhà mình nó nhìn vào hướng nào? No. Nó gọi là куда вы ходите, đấy, куда, куда вы ходите, đấy, à, ваша дверь, ваша дверь, à, на, à, đông, à, đông nhìn vào hướng gì? À, đông, à, так, đông bắc, значит là đông là восток, đấy, восток, tây là запад, đấy, запад, север, восток, да, à, đấy. Восток, запад, север, да? Север, phía bắc, phía nam là юг, да? Юг, юг, да? Đó. À, thế số ra đây nó có thể tạo hướng đông nam, đông nam. Đông nam nó là юг восток, да? Đông nam thì là юг, юг восток. Юг восток. À, tức là nó nói ngược lại. Ê, chứ? Nó nói ngược lại. Ví dụ, mình nói đông nam thì người ta lại nói nam đông. Ví dụ như là Đông Nam Á. Chúng ta nói Đông Nam Á thì người ta nói đông trước nam sau nữa. Thế nhưng người Nga lại nói là gì nào? Yugovostok. Yugovostochny Azi. Đấy. Đó. Người ta lại dịch là Yugovostok. Đấy. Thì là đông nam, đấy. À đó. Thế xuất phát từ đó thì gì? Hướng tây nam thì sao? À Yugozapad, đấy. À Yugozapad. Yugozapad, đấy. Zapad. À đó, hướng tây nam, Yugozapad. À thế. Thế hướng như của em là gì? Hướng hướng đông bắc à? Да. À hướng đông bắc, nếu nói hướng đông bắc thì север восток, đấy. Восток, да. Север восток, восток. Nói chung là mình cứ nói ngược lại, đấy. À, người Nga trong cái tiếng Nga nói ngược lại so với trong tiếng Việt, đấy. À, так, хорошо. Так, а хорошо. А какая площадь вашей кухни? Какая площадь вашей кухни? На третьей, на. Нет, я говорю к. А какая площадь вашей кухни? Какая площадь вашей кухни? Tức là bếp thì bao nhiêu mét vuông? Diện tích của bếp là bao nhiêu? Не знаю. À, да? Кухня и гости. Кухня, гостиная вместе, да? Кухня. Кухня с гостиной. Да, да. Вместе. Вместе, кухня, в одном этаже. А, да, да. Кухня с гостиной вместе, да? На втором этаже. Да, на втором этаже, да, да, да. Вот. Вот, например, у нас тоже кухня на втором этаже, да? 25 метров, да? Мы так просто отделяем... Ну, даже не 25 метров, даже и больше. У меня получается, сейчас я посчитаю, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Так, где-то, так, длина кухня 7, примерно 7 метров. 7 метров. 7 метров. И ширина 5 метров, да? Вот. Примерно 300 метров. 300-305 метров, да. Да. Вот так вот, да. Это кухня, да? Это кухня. Угу. Так. Большая. Да, большая кухня, да. Да. Да.
Ну да, у нас дом тоже 5 этажей. Дом в 5 этажей, да? Дом в 5 этажей. Этажи. Дом в 5 этажей. Ты говоришь, nhà có 5 tầng. В 5 этажей. Người ta dùng cái câu chữ là в 5 этажей. Да? Вот так. Да. Вот. Ну это лазит. Тяжело, долго. Бо лин танг, лоу. Người ta gọi là лазит, là бо. Но у нас лестница широкая, так что тоже не так уж трудно. Как в Ханое, я смотрю, лестницы очень маленькие. Не в Ханое, а когда ты thường làm cái cầu thang nó nhỏ, tiết kiệm thì không gian. Đấy. Вот так вот. Так вот. Хорошо. Так. Так. Как вы понимаете поговорку дома и стены помогают? Дома и стены помогают. Ага, nói câu ngạn ngữ như thế đấy. À, chúng ta phân tích cái câu này chúng ta sẽ hiểu đấy. Дома là ở nhà. Ở nhà đấy. À, thì đến đến cả những bức tường nó cũng sẽ giúp đỡ đấy. À, так. Đấy. À, đúng rồi. Дома и стены помогают. Вот интересная вот эта вот поговорка. Так, интересный вот такой вопрос. Это значит в привычной, знакомой обстановке, да, вот так. В привычной, знакомой обстановке человек чувствует себя увереннее и спокойнее. Говорится о уверенности, с уверенностью или с надеждой, что в знакомой обстановке легче удастся справиться с любым делом. Ну, вот так вот. Trong một cái không gian mà nó quen thuộc, nó thân thân à nó thân thiết gần gũi thì người ta sẽ cảm thấy là vững tin hơn, đại khái là như thế. Thì cái câu ở trong tiếng Việt thì nghe nó hơi gắt hơn một chút đấy, nhưng mà đúng đúng là thế thật đấy, đúng là như thế. Nhưng người người Việt đấy, cái tiếng Việt nó có nhiều những cái ngôn ngữ nghe nó rất là gắt đấy. Đó, chó cậy gần nhà đấy. Câu đó nghe nó hơi nó hơi không hay một chút. Đấy, khi nó nói đây đây là cái câu đó thông thường nó nói về những cái hiện tượng tiêu cực thôi đấy. Đó. Đấy, còn cái câu mà doma isien pomaga thì nó có thể là kể cả những cái tích cực nữa đấy. Đó, ví dụ như là bây giờ nói là gì, là mình đi sống ở nơi đất khách quê người mãi rồi, bây giờ mình về nhà mình cảm thấy là vui vẻ hơn đấy. Thế cho nên là mình sẽ nói là gì nào? Дома, конечно, интересно. Дома, конечно, и стены помогают, так что мы уверенно можем что-то, ну, создавать, строить, вот, например, да, вот так вот. Да. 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 Вот так вот. А, хорошо. А вам нравится ваш дом? Вам нравится? Да, ваш дом? Да. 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 Нравится, мне нравится. Да? Это Баслиловица. Да. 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 А, нравится, да? А есть верхний двор есть? Trên tầng trên thì có tầng thượng không? Да, есть. Есть, да? И что там выращивается? Вот там есть некоторые зеленые цветы и овощи. Овощи, да? Там есть цветы, овощи. Так, значит, там мы говорим, что там мы выращиваем, да? Выращиваем, овощи, да? Да? Có động từ выращивать, да? Выращивать. Так, chúng ta hay nói là на крыше, tức là trên mái nhà, là trên nóc nhà, đấy. Chúng ta hay nói như thế. Như vợ mình hay gọi đấy là ban cột, đấy. Nó ban cột nhỉ, đấy. На балконе, да, на балконе, да, так вот, она выращивает там очень много цветов, кое чем rất nhiều hoa, да, rất nhiều các loại hoa, да, на балконе, то есть у нас есть балкон на четвертом этаже, тоже где-то метр 25, да, где-то так балкон, да. Там и дети, ребенок играет. Красиво. Да, да, да. И там очень, да, там очень красиво. Там, там жена выращивает цветы, да? Вот. Да. На балконе жена выращивает. Да, она выращивает цветы и дека. Декоративные. Декоративные растения, да. Декоративные растения. Растения.
tức là gì, là cây cảnh đấy, декоративные растения là cây cảnh đấy, các loại cây cảnh, да, декоративные растения, да, она выращивает цветы и декоративные растения, да, и так, орхидеи, да, орхидеи, да, hoa lan, да, phong lan ấy, đấy, cây phong lan ấy, орхидеи, да. Так, она довольно много орхидей она выращивает. Кое чем нее фонг лан, да? Да, она уже давно, она уже лет 15 где-то она выращивает. Вот. Cũng phải đến 15 năm rồi cô trồng các loại cây phong lan này đấy. И хорошо, она все хорошо. Так, растения хорошо растут, красивые, да. Очень красивые. Да. Вот. У вас что? У нас вот это вот балкон 25 метров на четвертом этаже, а на пятом этаже у нас еще есть крыша, там тоже много растений. Ага. Да. Я думаю, что там есть маленький стол и стул. Да, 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 конечно, да, да. Там есть и манган, да? Там есть и манган. Манган là cái để nướng chả ấy, đấy. Манган tức là cái nó có cái thùng sắt ấy, tức là thùng sắt nó có mình gọi là một cái như kiểu người ta hay hay nướng nướng gà nướng vịt ấy, đấy, đó. Bếp nướng. Đấy, manggan, nó gọi là manggan, đấy, manggan. Manggan. Да. Там мы жарим шашлыки. Мы жарим жарим шашлыки. Шашлыки, вот мы жарим шашлыки, принимаем гостей, гостей, да, да, ты говоришь, да, они то нướng chả, они tiếp khách, да, вот так, на крыше, интересно, конечно, там на высоте, да, вот, так что обычно каждый год, обычно каждый год, когда когда новый европейский, когда новый европейский год, да? Европейский новый год, точнее, европейский новый год, это значит Тет Дзинг Лич, да? Да. Да. Когда европейский новый год, да? Мы жена любит, она любит, жена любит гостей принимать. Гостей приглашать, да? Приглашать. Да, cô ấy thích mời khách vào dịp Tết năm mới, да? Да. Вот, накрывает стол, да? Накрывает стол, tức là gì? Bày bàn, bày bàn, bày bàn, tức là các món ăn, да? Накрывает стол, да? Да. Так, накрывает стол многими русскими. Русскими блюдами, да? Да. Так, она любит готовить, да? Она очень быстро готовит. Если она одна все готовит и без, ну, ничего не надо помогать, она сама все делает. Она накрывает стол, да. Она накрывает стол на человек 10-15, вот, например, да? Да. Она умеет готовить вьетнамские блюда? Ну да, какие-то есть, но особо нет, но в основном русские блюда. А вьетнамские то, ну что, овощи варить и мясо пожарить или что-то, это же легко, да? А то, что что-то особое, то нет, то, а так, так она готовит каждый день, да? Вот так вот. Рис поставит. Так что, да. Я понимаю, что вот, наверное, у каждого русского есть, у каждого русского есть гостеприимство. Гостеприимство. Приимство. Ты разве? Mỗi một người Nga thì người ta cũng đều có cái, người ta cũng đều có cái gọi là lòng mến khách đấy. Cho nên là gì? Khi mà có khách thì cô ấy hay hay nấu những cái món ăn. Mà thông thường thì theo cái phong tục người Nga ấy, nấu đầy bàn luôn. Đấy. Đấy. Tạc chứ không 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 nấu như kiểu người Việt Nam mình chút chút vừa đủ đâu. Đấy. Nấu đầy bàn luôn và ăn có khi phải mấy ngày chả hết ấy. Đấy.
Nấu thật. Đây. Không, em thấy bây giờ bọn em nấu cũng nhiều lắm. À, đấy, đấy, đấy. À, nấu thật. Không, chắc không chứ. À, phong tục người Việt Nam thông thường thì gọi là vừa đủ thôi, tức là gì? Tức là để không thừa. Với người Việt Nam tức là gì? Không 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 để đồ ăn lại, thông thường không để đồ ăn lại ngày hôm sau, sau mấy ngày nữa đấy. Đó. À, ví dụ như nhà mình nấu ăn hàng ngày chẳng hạn thì ví dụ nấu có món ăn là vừa đủ ăn đấy, cùng lắm là đến chiều ăn thôi, sang ngày hôm sau thì không bao giờ để lại. Ví dụ thấy hôm sau lại ăn món mới đấy, chỉ trừ những cái Đấy là món ví ngày, dụ như đấy đấy là ngày thông thường đấy. Ngày là lễ thì ngày mình làm thường đấy, đấy kinh đấy đấy khủng. ngày thường đấy đấy. À, thế còn ngày lễ thì thông thường là ngày lễ thì phong tục người Việt Nam cũng làm nhiều những cái món, những cái món, có những cái món có thể để được, ví dụ như là thịt đông này đấy, cá kho này đấy, đó. À, thịt Đó. kho này, những cái món đấy có thể để được 2 3 ngày đấy, đại khái là như vậy. Так вот. А, ну, хорошо. Так, это значит, дома и стены помогают. Мы уже разобрались. Так, тем более, да. А, разобрались, да, разобрались, да. Вот так вот. А, хорошо. А, bây giờ là mình muốn так, để cho khỏi mất thời gian, cái này chúng ta sẽ để lại sau này. À, chúng ta sẽ chúng ta sẽ cùng nhau làm cái bài tập ngắn ngắn này, nhỏ nhỏ này. Bởi vì sao chúng ta có một cái bài đọc thì cái bài đọc chúng ta để sau. Tác vụt tác ở đây chúng ta sẽ dùng với cách 2 đấy. Đây, cách 2. Tác có từ Okla Ruski Muzey, chúng ta sẽ nói như này. Okla Ruski Muzey, naprochip da, naprochip Marinskogo teatra, да? Недалеко от Исаакиевской площади đấy. À, đó. À, đây là những cái tên nó rất là nổi tiếng ở ở да, известные такие заведения, может не заведения, а просто такие как русский музей, это музей, да? Мариинский театр, да? Мариинский театр. À, cũng là một cái nhà hát nổi tiếng ở Petersburg đấy. Isakievskaya Площадь, đó là cái quảng trường mà của nhà thờ Isakievsky đấy. Так вот. À, станция Репино, à, так Репино, à, так книжный шкаф Казанский собор. À, напротив Казанского собора, да? Да. Ну, с грамматикой у вас все в порядке. Nói về ngữ pháp thì của bạn ổn đấy. Đó, bạn phản ứng nhanh với những cái tập hợp từ này đấy. Так вот. À, так только говорит надо, да? Говорит Только больше, правильно, говорит, да? да. Да, говорит больше. Вот так вот. À, хорошо. Так, à, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem một cái cách sử dụng. À, có là có 3 cái tập hợp, có hai cái nhóm, động từ. Stayat, lежат, висит đấy. À, đó là nó chỉ cái trạng thái. Stayat là đứng này, lежат là nằm này, đó висит là treo, đúng không? Đấy. Thế để tạo ra những trạng thái đó thì nó có 3 cái động từ. Muốn nó stayat thì phải là stavit. Đấy, đấy. À, stavit Để đứng pastavit đấy. lên Đấy. Không phải stavit pastavit tức là để đứng. để Đấy, đấy. đứng Tức là khi chúng ta để quyển sách ấy, đấy. Để quyển sách chúng ta có thể để nằm là class palazzo là để nằm. Đấy. Còn để đứng là stavit pastavit là để đứng. Đấy, anh chị. Đấy. Thế còn treo treo lên thì chúng ta vỉa sạch pa vỉa xịt thì lúc đó nó sẽ là vi xịt, em hiểu đấy. Đấy, à thế. Nhưng mà ví dụ như là bây giờ nếu mà chúng ta nghe thấy bây giờ chúng ta có một đống sách nó nằm trên bàn đấy, nếu mà chúng ta nghe thấy người ta bảo là stapche napon ku, hãy nó để lên. hãy hãy để nó lên trên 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 giá sách, thì chúng ta hiểu rằng là stapche thì phải là chúng ta phải để đứng đấy. Thế nếu người ta nói là положите hoặc là кладите, положите на полку thì chúng ta hiểu rằng là người ta bảo nhờ chúng ta là đặt đặt nằm nó lên trên trên cái giá sách đấy. À đó. Книги, à đây книги ở đây theo em sẽ là động từ gì nào? На полу. Книги. À, книги làm sao có thể стоять на полу được? À, nếu mà ở trên nền nhà làm sao nó стоять được đấy. À, nó phải là лежать đấy. Cái nhí ghi lý giặt đấy. À, thế kto ich napo. Kto klazi balazi À, se. đấy. Kto ich положил. Kto ich положил, đấy. Положил là từ thể hình thành, đúng không? Kto ich положил napo, đấy.
положил на пол, да? Кто их положил на пол, да? А, да, да. А, ты, да, их положил. А, так, одежда на стульях. Кто одежду на стуле? Одежда на стуле. Одежда лежает на стуле. Да, ты лежала, лежу, лежишь. Те, конечно, да? А, нем хай, да? Я лежу, ты лежишь, он лежит, да? Одежда лежит на стуле. А, да? Нема на стульях. На стульях на, да, на чин гэ, да? Чин гэ. Да. Одежда лежит, нема на лежит, ты поняла, да? Но нам мы чин гэ, да? А, да. Кто? Nếu mà nó nằm thì sao? Nếu mà nó nằm thì làm sao повесить được? Nếu mà nó thế thì phải là одежда висит, да? Висит. Одежда висит на стуле. Tức là nó treo ở trên những cái vai ghế, да? À đúng rồi, trên những cái lưng ghế. Nếu mà chúng ta nói висит thì nó là treo trên những cái lưng ghế, да? Thì chúng ta phải nói là gì? Кто вешал, да? Кто повесил? Кто повесил? Одежду на стуле, да? Кто повесил одежду на стуле? Да, ну вот так вот. Nếu mà chúng ta nói là quần áo nó treo ở trên đó, đấy. Thế còn nếu chúng ta nói quần áo nó nằm ở trên đó, chúng ta phải nói là кто положил, đấy. À đúng rồi. Nó có thể là nó nằm ở trên mặt ghế, đúng rồi. Вот так вот. Светы на холодильнике. Светы на холодильнике. Светы лежат. Лежат на холодильнике. Лежит. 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 Лежат. А, светы лежат. Лежат, да? А зачем ты? Зачем ты? Положил. Зачем ты положил, да? А, так. А фотография на столе. Лежит на столе. Фотография лежит на столе, да? Почему ты не? Ты не положил фотографию на стену. Не, на стену. А, здесь, да? Вести. Почему ты не вешаешь? Не вешал. Почему ты не вешаешь? Почему ты не вешал? Вешал. Вешал. Журналы. На кровати. Лежат на кровати. Да. Их на журналы столик. Да, положите. Положите. А, нет, положите. Кладите, положите. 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 Журналы. Какой журналы столик? Лежите. Журналы столик. Лежите. Một cái bàn để tạp chí ạ. À, bàn để tạp chí là cái bàn thấp thấp ấy đấy. À, chúng ta có những cái bàn thấp thấp ở trong nhà đấy. Nó chỉ thấp thấp này thôi đấy. À, đó, nó gọi là bàn để tạp chí đấy. Nó tạc vật đấy. Nhỏ nhỏ, stali. Dạ, cái bàn nhỏ thấp thấp, nó cao độ khoảng 40 phân đấy. Nó tạc vật. Молоко на столе. Молоко. Молоко лежит на столе. Надо. Молоко thì nó không thể лежит được bởi vì nó ở trong những cái hộp. Hộp một lít một đấy. À đây thông thường người trả đặt cả nước một lít. Tay ít đấy. Đấy. Надо. Надо положить молоко в холодильник. À, надо положить, надо ставить, надо ставить. Bởi vì sao nó đặt đứng mà đấy. Chứ nó đặt đứng ở trong tủ. À, vậy thì phải là gì? Надо ставить в холодильник. Đấy. Cái này lẫn lộn quá thầy. Đó, thế là đây là gì? À, mọi người hay nói lẫn cho nên là người ta mới phải làm ra cái bài này là vì vậy đấy. Đó. Vâng. Nhưng là gì? Nếu стоять thì nó là ставить. Нел лежат thì là класть, да? Класть положить. Нел висеть thì nó là вешать, повесить, да? Интересно, да? Так вот. Ну ладно, хорошо. Thì cảm ơn em và chúng ta sẽ tạm dừng bài tại đây nhé, đấy. Vâng. Đấy. Chào thầy. À, hẹn gặp em trong buổi ngày hôm sau. Да, да. До свидания. Пока. Да, да.